Phaikuni achiklo niphai 27 arni Sarupathar MAC constituency a MAC Kadom Terangpi amethang ahem along adap apor malom Sarupathar angkang along kedo keduk kelak lapen sai kachoti kechot arat atum aphan panongsi akejoi pen sprayer machine keron pon. Birta kiri ponlong ateng ke Phaikuni achiklo niphai 27 arni adap apor malom Sarupathar MAC constituency a MAC Kadom Terangpi amethang ahem along agriculture asai kam pen kepale pon sprayer machine pump MAC arideng pen sai kachotiki arat atum aphan matha ponsi sprayer machine keron pajir ponlo. Labangso kipi kepajir pon ajai mek along Sarupathar Mondol amaiphu Lokhiram Rongpi, VDC Chairman Selarson Rongpi, Shakti Kendra in charge Nasing Ronghang, Minority Morcha in charge Sarthe Terang, Media Cell in charge Dakiram Singnar, Sarupathar Mondol chunbang Son Terang lapen Dilip Rongphar pen kechenglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi Sarupathar constituency arlo sai chotiki arat atum aphan bangso sprayer machine keron pon ajai mek along ardi pidunlo. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.